Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Улатӑр хулинче чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Ӗнер шыв шайӗ 710 сантиметра ҫитнӗ. 62 ҫурта шыв илнӗ. Унта 121 ҫын пурӑнать. Ҫӑлавҫӑсен ушкӑнӗ талӑкӗпех ӗҫлет. Ҫынсене куҫарма сакӑр кимӗ хатӗрленӗ. Шар курнӑ ҫынсем патне тухтӑрсем ҫитнӗ. Ҫӑлав службисем эвакуаци ирттерме хатӗр тӑраҫҫӗ. Больницӑсенче, ача сачӗсенче ҫынсене йышӑнма хатӗр. Шыв шайӗ тепӗр пилӗк-ултӑ кунран чакма пуҫласса кӗтеҫҫӗ. Паян космонавтика кунӗ. Манӑҫми пулӑмпа ҫырӑнса юлнӑ ҫак кун республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Тӗп уявсем Шупашкарти Юрий Гагарин, Андриян Николаев палӑкӗсем патӗнче, Шуршӑлти космонавтика музейӗн мемориал комплексӗнче пулчӗҫ. Ҫӑлтӑрсем патне йывӑр та тумхахлӑ ҫул хывнӑ паттӑрсене асӑнма космодромсенче хӗсметре тӑнӑ ветерансем, Чӑваш Енри ҫамрӑк космонавтсен отрячӗсем хутшӑнчӗҫ. 1961 ҫулхи апрелӗн 12-мӗшӗнче ҫын пӗрремӗш хут тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Юрий Гагаринӑн кайрӑмӑр сӑмахӗпе унӑн 108 минутлӑх вӗҫевӗпе наука аталанӑвӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Космос ӗмӗрӗн малтанхи ҫулӗсенче Совет Союзӗ чӑннипех те ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тунӑ. Тӗнче уҫлӑхне ҫӗнӗлле тӗпчес ӗҫре Чӑваш Енӗн тӳпи пысӑк. Вӑл виҫӗ паттӑр космонавта Андриян Николаева, Николай Бударина, Муса Манарова парнеленӗ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Андриян Николаев, Украина кӑйкӑрӗ Павел Попович пӗрлехи вӗҫеве ҫӗкленнӗ. Унтанпа ҫӑлтӑрсем патне ӑнтӑлнӑ летчиксем татах та пулнӑ. Юрий Гагарин хыҫҫӑн паянхи кунччен 32 ҫӗршывӑн 516 ҫынни, вӑл шутра 55 хӗрарӑм уҫлӑхра тӗпчев ирттернӗ. Плесецк Космодром ветеранӗ Евгений Шашкин Герман Титов парнеленӗ сехете халӗ те куҫ пек упрать. Ӑна 1981 ҫулта космодромра хӑрушлӑх сиксе тухсан салтаксене ҫӑлса хӑварнӑшӑн парнеленӗ. Титов ӑҫтан эс салтаксене кӑлартӑн? А эп ҫӗр айӗнче виҫҫӗмӗш этажра пулнӑ. И салтаксене паттернсем хупрӑм. Титов пӑхрӗ те Эс ман рубашкӑра та мар, костюмпа ҫуралнӑ терӗ. Вара пӑхрӗ те, а ман ним те ҫук терӗ. Пӑхать те, чысине снимать тӑвать. Эп тӑрап, но ҫӗмӗк. Чысине мана предлагать тӑвать. Эп мӗне, илес-и, илес мар-и, ну ман пуҫра та уже кӗмест. Алли чӗтрет. Тытрӑм часине пачӗ мана вӑл. Эп даже спасибо калама та манса карӑм. Шупашкарти Юрий Гагарин, Андриян Николаев палӑкӗсем патне чечек хума, авиаци паттӑрӗсене сума суса ваттисем те, вӗттисем те чылай пухӑнчӗҫ. Летчик пулма ӗмӗтленекен ҫамрӑк космонавтсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Космонавтика кунӗ пурне те пӗрлештерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Улатӑр районӗнче горчица акма пуҫланӑ. Пӗр кунта 47 гектара парӑнтарнӑ та ӗнтӗ. Пурӗ 400 гектар акса хӑвармалла. Горчицӑпа симӗс удобрени евӗр усӑ кураҫҫӗ. Тӗп ҫимӗҫе акиччен вӑл ҫум курӑксене ӳсме памасть. Ытти хуҫалӑхра та хӗрӳ ӗҫ пырать. Хӑшӗ-пӗри вӑрлӑхсене имҫамлама пуҫланӑ, ҫав вӑхӑтрах удобрени кӳрсе килеҫҫӗ. Районсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑтамран тракторсен тата ака машинисен 90 проценчӗ ӗҫе хатӗр. Вӗсен пурин те патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла. Кун пирки пире республикӑри патшалӑх надзорӗн пуҫлӑхӗ Владимир Дмитриев телефонпа каласа пачӗ. Паянхи кун ҫак тӗрӗслевсем витӗр тухнӑ ӗнтӗ хуҫалӑхсемпе шутласан. Лайӑх районсене асӑнас тесен, вот Комсомольски районӗнче чи пысӑк кӑтарту паянхи кун пырать, 25% таран ӗнтӗ кӑтартса пирӗн витӗр, тӗрӗслев витӗр тухма пултарчӗҫ. Ун хыҫҫӑн пыракансем Улатӑр районӗ 13%, Етӗрне районӗ, Елчӗк районӗ 12 процент. Вот ну, ҫак пысӑкрах кӑтартуллӑ районсем. Ыттисен ытти районсенче пока паянхи кун ӗнтӗ кӑшт ӗҫсем кӑшт ҫак районсемпе танлаштарсан туртӑнарах пыраҫҫӗ тесе калама пулать. Ну, хуҫалӑхсемпе пӑхсан вӑл пирӗн кашни ҫулах палӑртма пулать уйрӑм хуҫалӑхсем пур. Вот ҫак эп каларӑм, Комсомольски районӗнчи Чи пысӑк кӑтартуллӑ районта пулсан вот Слава картофель агрофирма 100% хӑйӗн пӗтӗм техникине паянхи кун уже кӑтартса тӗрӗслев витӗр кӑларма пултарчӗҫ. Фермер хуҫалӑхӗ Миниатуллина 100% таран, СХПК Дружба ҫак районтанах. Вот ҫак хуҫалӑхсем лайӑх. Красноармейски районӗнче Красное Сорумово общество 100% таран, агрофирма Таябинка 100% таран кӑтартрӗҫ. Етӗрне районӗнчен Выльски, кооператив 100% таран. Тӑвай районӗнче агрофирма Акконд-Агро 100% таран. Ну, тата ытти те ҫак тӗллеве нумаях юлман хуҫалӑхсем пур. Эпир шутлатпӑр ӗнтӗ ҫак кунсенче вӗсен шучӗ нумайланать тесе. И ӗҫсем пуҫланиччен пурте ӗнтӗ хӑйсене кирлӗ таран техникӑна тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫех пуль тесе шутлатпӑр. Патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗсен пӗрлӗхлӗ порталӗ кунсерен вӑй илсе ҫӗнелсе пырать. Паянхи куна илсен унта Чӑваш Енре пурӑнакан 17 пин ытла ҫын регистрациленнӗ. Ҫапла майпа вӗсем электрон мелпе патшалӑх пулӑшӑвӗ илме пултараҫҫӗ. Кун пирки паян журналистсене Информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министерствин ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫул хута кайнӑ ҫӗнӗлӗхпе, инфоматсемпе мӗнле усӑ курмаллине ӑнлантарчӗҫ. Ҫакнашкал аппаратсем республикӑра хальлӗхе пиллӗк ҫеҫ. Вӗсем иртнӗ ҫултанпа ӗҫлеҫҫӗ. Инфомат пулӑшӑвӗпе усӑ курас тесен чи малтан активаци тупмалла. Пӗр-пӗр ыйту сиксе тухсан вара операторпа ҫыхӑнма май пур. Регистраци витӗр тухма йывӑр мар, ӑна валли вунӑ минут уйӑрмалла ҫеҫ. Килте интернет пулмасан Ростелеком компанире вырнаҫтарнӑ инфоматпа усӑ курма май пур. Вӑл терминала аса илтерет. Чи малтан патшалӑх пулӑшӑвӗ портала кӗмелле. Регистраци тухнӑ хыҫҫӑн харпӑр хӑйӗн кабинечӗ уҫӑлать. Унта анкета тата СНИЛС номерне ҫырмалла. Активаци кодне почта урлӑ е Ростелеком компанире илмелле. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт тата пенси страхованийӗн свидетельстви пулмалла. Пирӗн патне ваттисем те, ҫамрӑккисем те килеҫҫӗ. Камӑн килте интернет ҫук, компьютер ҫук, ҫак инфоматпа усӑ курса регистраци тухма пулать ҫакӑнта пирӗн. Патшалӑх пулӑшӑвӗсене интернет урлӑ илме май пурри кашни ҫын пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тивӗҫ. Хӑнӑхсан мӗнпур ыйтӑва хӑвӑрт татса пама май пур. Унчченхи пек тӗрлӗ учрежденисем тӑрӑх ҫӳремесен те юрать. Вӑрӑм черетсенче вӑхӑта сая ямалла мар. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 69 тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвне электронлӑ варианта куҫарнӑ. Ют ҫӗршыва каймашкӑн паспорт тутарма заявлени ҫырма пултараҫҫӗ, штраф тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫапла, инфомат пулӑшнипе ют ҫӗршыва каймалли паспорта ҫӑмӑллӑнах илме май пур халӗ. Чи малтан сайта кӗрсе анкета ҫырмалла тата сӑн ӳкерчӗк хушмалла. Унтан вӑл тӗрӗслев витӗр тухать. Патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ документ илекенсен хӑйсен черет. Паспорт уйӑхран хатӗр пулать. Сайт урлӑ водитель удостоверенине илме улӑштарма, автомашинӑна регистрацилеме те май пур. Статистика тӑрӑх ҫынсем ытларах юстици, сывлӑх сыхлав министерствисен тата ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑм пулӑшӑвӗпе усӑ кураҫҫӗ. Заявкӑсене мӗнле тӑратмаллине тӗплӗнрех пӗлес тесен Госуслуги пӑнчӑ.ру сайта кӗмелле. Унта мӗнпур ыйтӑвӗн хуравне тупма пулать. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Коммуналлӑ хуҫалӑх тата ҫӗнӗ нормативсем пирки малашне хӗрӳ лини урлӑ пӗлме пулать. Вӑл кашни тунтикун 15 сехетрен 17 сехетчен ӗҫлет. Сире пӑшӑрхантаракан ыйтусене строительство министерствин специалисчӗсем тата экспертиза тата строительствӑри хаксене тишкерекен центрӑн ӗҫченӗсем хуравлӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тӗлӗшпе ыйтусем пулсан 62 47 28 номерпе шӑнкӑравлама пултаратӑр. Нормативсем пирки 62 41 96 телефонпа ыйтса пӗлме пулать. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ, хор дирижерӗ, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Герман Лебедев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Сумлӑ ентешӗн чаплӑ юбилейне кӗтсе илмешкӗн вӑл ҫуралнӑ ялта, Шупашкар районӗнчи Салапайӗнче те хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкартан инҫех мар вырнаҫнӑ пысӑках мар Салапай ялӗ. Ытти чӑваш ялӗнчен вӑл нимӗнпех те уйрӑлса тӑмасть-тӗр. Ҫавӑн пекех асамлӑ ачалӑх тӗнчине асилтерекен кукӑр-макӑр урамсем, ҫырми-ҫатри, пӗчӗк пӗвесем. Чуна ҫывӑх ӳкерчӗк. 100 ҫул каялла апрелӗн 28-мӗшӗнче чӑваш чунне кӗвве хывса ӑна музыка тӗнчинче тӗлӗнмелле тӗрӗс кӑтартма хевте ҫитернӗ Герман Лебедев кун ҫути курнӑ. Чӑвашӑн патшалӑх гимнӗн авторӗ. Унӑн ячӗ нихӑҫан та манӑҫмасса шанаҫҫӗ салапайсем. Паллах, манӑҫмалла мар ҫакӑн пек маттур ӑру ӳсет пулсан. Эпӗ Герман Степанович Лебедев ҫинчен ҫавна пӗлетӗп. Пуҫламӑш пӗлӳ вӑл Варпуҫ ялӗнче илнӗ. Кайран пиллӗкмӗш-саккӑрмӗш классенче Анаткинерти шкулта вӗреннӗ. Герман Степанович Лебедев 1913 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл тальянка, Эх, Иван юрӑсен кӗввине хывнӑ. Вырӑнти тӳре-шара та пикенсех ӗҫлет, 100 ҫулти юбилее тивӗҫлипе кӗтсе хатӗрленет. Герман Степанович Лебедев пирӗн ялта ҫуралса ҫитӗннӗ ҫамрӑк чаплӑ ҫын пулнӑшӑн эпир мухтанатпӑр Салавайкасси ҫыннисем. Пӗлтӗр стена строить турӑмӑр, ял варринче кунта парк тӑвасшӑн эпир. Ҫак япалана эпӗ чухне главада ӗҫлемен. 2008 ҫулта тума пуҫларӑмӑр. Ял ачисемпе пухӑнса хамӑр ҫакӑнта пухӑнтӑмӑр та калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫак ҫырмана йӑмрасене, ҫӗрӗксене веҫех тасатрӑмӑр, касрӑмӑр, пуҫтартӑмӑр, майлаштартӑмӑр. Март уйӑхӗнчех пуҫланнӑ Лебедев ячӗпе ун 100 ҫулне кӗтсе илме фестиваль. Унта шкул ачисем ӳкереҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑсем, сӑвӑсем, сочиненисем ҫыраҫҫӗ. Июль уйӑхченех вӑл ҫак мероприятисем пыраҫҫӗ пирӗн. Хамӑр ялпа, хамӑр ял ҫыннисемпе эпир 28 апрелӗнче ҫуралнӑ кун пуҫтарӑнса паллӑ тӑвасшӑн. Республика шайӗнче те, паллах, чаплӑ композитор ячӗпе сумлӑ ӗҫ туса ирттермешкӗн пайтах палӑртнӑ. Тӑван тавралӑх, шурӑ Атӑл, унта ярӑнакан шурӑ акӑшӗ. Ытарайми сӑнарлӑ тата чӑн чӑвашла питӗ чунлӑ-ҫке-ха. Ку вӑл пӗтӗмпех Герман Степанович Лебедев. Унӑн ятне эпир те манӑҫран кӑлармӑпӑр. Вӑл ӑна тивӗҫлӗ, питӗ тивӗҫлӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарти шалти ӗҫсен пайӗнче ӗҫлекен ҫамрӑк лейтенант Игорь Кириллов Канадӑра иртекен тӗнче чемпионатне хатӗрленет. Европа ӑмӑртӑвӗнче кӗмӗл медаль илни унта кайма ҫул уҫса панӑ ӑна. Игорь Кириллов пиллӗкмӗш класранпах кӗрешӳ секцине ҫӳреме пуҫланӑ. Кӗрешӳн панкратион тӗсне кӑмӑллать вӑл. Каччӑн хисеп хучӗ медальсем туллиех. Кӑҫал Пермь хулинче иртнӗ ӑмӑртура ылтӑн илнӗ вӑл. Спорт уншӑн ӗҫ ҫеҫ мар, пурнӑҫ талисманӗ, чун туртӑмӗ. Вӑл ӑна ӗҫре, ҫемьере, юратура, туслӑхра хӑват парать. Халӗ каччӑ Канадӑра иртекен тупӑшӑва хатӗрленет. Ӗҫпе тренировкӑсене саплаштарма ҫӑмӑл мар лейтенант-спортсмена. Ҫавах ӗҫ хыҫҫӑн тренировкӑна утать. Чӑваш Ен чысӗшӗн пӗтӗм вӑйне хурать. Малтан килӗшнӗ чухне пӗтӗм шухӑшсем соперник, соперник ҫинчен кӑна ҫӗнтермелле, ну, мӗнле приемсем тумалла, ҫавӑн пирки кӑна. Вот схватка иртсен кайран кӑна шухӑшсем пуҫланаҫҫӗ. Мӗнле ҫавӑн чухне хӑҫан эп ҫӗнтереп, ман тренерсене тавтапуҫ калас килет. Амӑшсене, ачасене ҫав пулӑшнӑшӑн, вӗрентнӗшӗн. Пӗрремӗш ҫӗнтерӳ лейтенант асӗнчен паянхи кунччен те тухмасть. Курма килекенсен пӑшӑрханӑвӗ кӑшкӑрса хавхалантарни вӑй панӑ ӑна. Тата та ҫӗнтерес малтисен ретӗнче пулас килнӗ. Каччӑ хӑйӗнпе тупӑшакансемпе те туслӑ пурӑнать. Ашшӗсене, амӑшсене каласшӑн, хӑйӗн ачисене мӗнле те пулин спортна памалла пӗрех. Ачасем спортпа, спортпа туслӑ пурӑнмалла. Мӗншӗн тесен вӑл дыхание укрепляет, иммун систему и, и, и так далее. Хӑҫан ачасем спортпа тренироваться тӑваҫҫӗ, вӗсем урӑх лайӑх мар шухӑшсем ҫитмеҫ. Темскер алкоголь, табак, курение, наркотиксем вӑхӑт ҫук ҫавӑн япаласем валли. Хӑйне ҫитес турнира хатӗрленсе ҫитнӗ тесе хак парать. Ют ҫӗршывсене тухса ҫӳреме укҫа-тенкӗ ҫукки ҫеҫ кӑмӑлне хуҫать. Чылай чухне хӑйӗн кӗсйинчен кӑларма тивет. Игорь ырӑ ҫынсем пулӑшасса шанать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.